Hoy, mata na, kay udto na. Pagkaon na. Grabe yun siya kalami, bay. Wow, that's so right. Walang natawa. Nakasabi ko lang. I'm not even ticklish. With a nude lipstick, and I just get whatever lipstick that I can see, and I put on lipstick after lip tint so that kapoy, basta. Nakita ko. Ay, buntis. Grabe naman si Mika Lim. Kaka-check ko lang sa Twitter. Yung iba nag-repost sa kanya. Love you man, bye. Sa atin, grabe naman ba? What if may light stick bang may sound? Pag ting, ready sa position. O, diba? Bloom siya. Tapos pag-press, ay, I'm a little butterfly. Ay. Yung sa phone. What if I make a song that goes like... And then it goes like... And then... Something like... So it's a sleigh, di ba? Tabulangan ni mo, uy! Ma, ako pagsibala ka diya. Ma, Coldplay ba? Ay na, Coldplay. Ayan. Abana ka. Ay na. Ayaw, Coldplay. Coldplay, ma. Coldplay. Ay, di ko makanta yun. Hindi ko ba? Mama, kaawa ako. Okay, ma. Uy! Ambot lang ako po. Ay, Coldplay na. Coldplay. Song sa Coldplay. Ay, yung ako na. Ma, ayun. Sige naman kayo mo kanta ko. Di ko kakanta. Namuli ko. Ay, ba di? Ay, ma. Ay, sige.